Blur thơ mình chết cứ sợ sợ ưu tiên hóa thanks thanks mình thank you đó bốn cứ thank you dương thông và bắn na cả đó dương riêng thân con comment dương thơ đôi con comment đó đấy bát ăn con comment tham mày pa oi than chết tha tam pa chẳng bằng phụ nè sạc xa thằng đó riêng là bơi con comment tham mày tha tam kêu dần tới ok bà hey không đây riêng sông ha dụ cho nó sạch nó thật sát là về dân dân thầm anh cực chân đấy anh cực tầng khu sân hà đấy áp hủ mà dân dân anh vậy ta I think so nè à so sợ nè để dân một chân dân lý à so eh à nó sợ men tại thì ê ní cứ sợ việc khó phía nha bị s a bị s ok anh chẳng I sợ bộ ý ý ng think I think so ok bạn bà bố mình chơi thơ rồi đấy mưa sao không mà sợ é thank you thank you tới đầu bên dân an ao ping dân an thác thank you nhé vốn cứ thôi đi xưa thả vì bà bạn đôi ta khi đi tê ta bồn nu bạn đôi ta khi đi ta men cứ riêng phim chơi phim mà nãy thơ tao thôi đi cũng không anh sợ bố sợ é thank thank ok so thank you ជម្រាបសួរបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមជូនតំណែងដល់បងប្អូនដែលអត់ចង់លេសោះហ្មងឬក៏ចេះតិចមួយញេបតែចង់រៀនអង់គ្លេសអាយុច្រើនហើយតែចង់រៀនអង់គ្លេសលវលនឹងការងារដែរតែចង់ចេះអង់គ្លេសណាបងប្អូនបាទគឺផ្ដើមពីណាតាគឺផ្ដើមពី0ជាមួយខ្ញុំហ្នឹងបើសិនជាបងប្អូនអាចចេះសោះណាតែបើបងប្អូនចេះខ្លះអីហើយតែអត់ទាន់ដឹងទៅវេយ្យាករណ៍គ្រឹះវាមិនអាចរៀនវេយ្យាករណ៍បានតែនេះខ្ញុំសូមណែនាំបងប្អូនបងប្អូនដែលអត់ទាន់មានពេលអាចសូមអនុញ្ញាតបងប្អូនជួយ share វីដេអូនេះបន្តិចផងណាអរគុណច្រើនអញ្ចឹងតិចទៀតខ្ញុំនឹងបរៀនឲ្យបងប្អូនមើលថាអូខេវាត្រូវនឹងបងប្អូនអត់ខ្ញុំនឹងបរៀនមកវីដេអូអូខេអញ្ចឹងយើងមានផ្ដើមដោយរៀនអក្ខរក្រមភាសាអង់គ្លេសបងប្អូនរៀន A B C D នៅនឹងមកបន្ទាប់មកយើងរៀន A B C D ជាហើយវាត្រូវរៀនប្រកបថាអក្សរ A ស្មើអក្សរ A ណា A ប្រកបចូលគ្នាហើយនៅក្នុងការប្រកបទៀតសោតខ្ញុំមានអក្សរមានឧទាហរណ៍មានស៊ីងអានខ្មែរជូនបងប្អូនតែចែកបងប្អូនចាំទៅមើលកន្លែងខ្ញុំបរៀនខ្ញុំដាក់បន្ទោជូនបងប្អូនណាបាទហើយបន្ទាប់មកទៀតក្រោយពេលយើងចេះអក្សរ A ស្មើអក្សរ A យើងរៀនពាក្យសំខាន់នឹងពាក្យហ្នឹងមកហើយពាក្យនឹងទៀតសោតខ្ញុំនឹងរើសយកពាក្យណាដែលគេប្រើរាល់ថ្ងៃប្រើក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃយ៉ាងណាសំខាន់ខ្ញុំជម្រើសយកមករៀនពាក្យហ្នឹងមិនមែនពាក្យស្គុយទេបងប្អូនរៀនពាក្យហ្នឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ទៀតហើយឧទាហរណ៍ទៀតសោតគឺសុទ្ធតែជាប្រយោគដែលនិយាយរាល់ថ្ងៃបាទមកបន្តមកទៀតមិនត្រឹមតែរៀនពាក្យទេយើងរៀនឃ្លាបងប្អូនឃ្លាជា fresh សម្រាប់អ្នកដំបូងអញ្ចឹងណា fresh clay មានស៊ីងខ្មែរជូនទៀតហើយបន្តមកទៀតយើងប្រមូលឃ្លាប្រមូល fresh ហ្នឹងមកហាត់និយាយខ្ញុំធ្វើជាកូនផារ៉ាក្រាប clay មកដូចជាណែនាំខ្លួននិយាយពីគ្រួសារអីអញ្ចឹងមកណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងនេះល្អសម្រាប់បងប្អូនដែលអត់ចេះសោះឬក៏ចេះមកញ៉េញ៉េបន្តិចតែចង់ចាប់ផ្ដើមលវលនឹងការងារតែចង់រៀនគឺស្រួលបងប្អូនបាទយើងបងប្អូនអាចរៀនជាមួយខ្ញុំអានតាមថាតាមដូចក្នុងវីដេអូនេះហើយបន្តមកបងប្អូនសរសេរហើយមានអីសួរខ្ញុំបន្ថែមទៀតហ្នឹងណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលបងប្អូនចូលទៅមើលវីដេអូសិនថាត្រូវឬអត់ឬបងប្អូនអាចរៀនបានឬអត់អញ្ចឹងណាបងប្អូនគឺយើងផ្ដើមពី0មកអូខេដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលតោះចូលរៀនជាមួយតែម្ដងបាទថ្ងៃនេះយើងមករៀនសំឡេង TH តែសំឡេងស្រាលណាបងប្អូនណាសល់ TH នេះសំឡេងស្រាលឧទាហរណ៍ពាក្យថា thanks មិនសែងទេគឺ thanks ចាំខ្ញុំប្រាប់ថាធ្វើម៉េចណាបងប្អូនអញ្ចឹងសំឡេងស្រាលនេះខ្ញុំសូមបងប្អូនមកមើលនិយមន័យអក្សរ th នេះអក្សរ th នេះជាធម្មតាបងប្អូនណាយើងសំឡេងស្រាលបាទយើងអានថាសហើយធ្វើសំឡេងយ៉ាងម៉េចគឺបងប្អូនមើលរូបនេះគេនិយាយមែនបងប្អូនគឺយើងបញ្ចេញចុងអណ្ដាតរបស់យើងពីលើថ្មីបន្តិចតាំងសដបងឡាយបងប្អូនយ៉ានៅតែឯងតើឆ្លងកញ្ចក់មើលខ្លះខ្លះតើគឺយើងធ្វើសំឡេងសអណ្ដាតយើងអាចចុងអណ្ដាតរបស់យើងនៅពីលើថ្មីណាបងប្អូនមើលមើលចេញពីលើថ្មីបន្តិចគឺសឧទាហរណ៍ thanks មិន thank you ទេបងប្អូនគឺ thank you okay thanks th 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 th
anh đạt dương riêng ta lạnh nó không vốn là chẳng cứ mình anh đạt bảo dương nó lỡ chân mình lỡ thông minh tình bóng thank you ok ta lỡ dương mà mơ ưu tì hó bà dương bên đi dương mà riêng là so cái hào ta soft thì ế cứ dương bà chân dùm lên bẹp xra cho mùi khá nì cứ ở thông ngôn này cứ ok ưu tì hó bà a so th a kun chẳng th ni jeung an tha sa sa bok nang sra a thank a sang an a so an nang a so k ni bong bon chu nam bada bada na a so an nang a so k ku sma nang nga nang kha jeung an tha kha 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 okay chẳng th sa bok nang sra a k sa a ni sra a chẳng sa a thank you thank ok bạn ưu tì hó cái là mấy o con tràn bạn o con tràn bạn nhưng anh gì ta thank you thank you tới đầu bây giờ dân an ao ping dân an thác thank you nhé vốn cứ thôi đi xưa thả vì mà bạn đôi ta khi đi tê ta buồn nu bạn đôi ta khi đi ta men kru rin phlem chae phlem mà nãy thơ tao thơ đi khun khmeng sa bok sra a sa thank okay so thank you jeung an thank you ko ban đấy bong phuon ko tha jeung rien thua oi trâu tao thank you okay ba ok khun chern a mau piek muoy tiet kịt mảnh thank a ni kịt th sa sa bộ năng sa ý sĩ ăn khế cứ khắc think ok chẳng biết tha think nhưng mà ta cực nè ông vốn bà khi nhóm có cực thì chẳng đáy nãy anh cực chẳng khi nhóm có cực chẳng đáy nè ưu tiêu hò ta ê không đưa gì đến sống ha dụ cho nó sách nhau ta sát là về dẫn dương thầm ấy anh cực chẳng đáy anh cực tầm khu sống ha đáy áp mà chẳng như anh vậy ta I think so nè à so sợ này để dân một chân dưới lấy à so e à nó sợ men tại thì e ní cứ sợ vì khó phía bị s e bị s ok chẳng I sợ bộ ý ý ng think I think so ok bạn bỏ bộ một chân thơ dưới lấy mưa so không mày ok I đọc anh ở cái I th sa bộ năng sa i si si năng think I think so I think so chẳng mà bố bạn thái cứ thái liên đăng đáp bố lơ thông minh nhận tích mà trâu em vốn ok I think so but I think so và trong một kịch chân đai ok bạn màu bịa môi tiệt thì a tiệt đấy bộ sắt y ta đài này nói em bổn đại dương prata sắt đa ưng được có score mất đấy chẳng th sắt bộ năng sắt y si năng ấn sa nổ mình đấy chẳng sắt y si nổ xin bà đi đến đây còn khăm em nhau bổn mà còn từ khó luôn bà thưa anh vừa nãy na đây à dụ che tịch miền đây miền sông xa em đi ăn lê thà là na thà và thà tâu ở đây dương chọn che ni vòng bôn chọn giấy vòng bôn nè riêng ăn lê che nè ăn sao phâu nè ăn lê sọt ăn bôn riêng nó bắc cài mỏ em đi sao cho nên đang business chấm nuôi ấy nó không sao phâu cho đó nè và chắc mà trong chân tật lơ tật chân ông bôn riêng tâu thả công khoa nè che ăn lê tôi nè start up chấm nuôi sao ấy cái tiệt good habits ấy gì nữa sao ăn lê sọt ấy riêng nó che sân mỏ là tôi khoan lên mấy ông bôn vậy ok tỏ là dân ăn ở cái điểm mùi tiện he prai tha quạt he bột cho mùi nâng is he is th sợ bột nâng sợ y thị nó thin he is thin ok tỏ he is thin ok dùng prai tha có scom chẳng biết là xin nếu là ta scom riêng sẽ đau tại quay chẳng hạn á bà
chẳng dừng riêng an phong, riêng chân năm bị phong, xăm biên tinh tinh tàu bằng phổ nói bạn. Ôi tao bảo không chè vô tàu ná, ná đem chọn chạp chè nụ, còn bằng ta phía xa bà tao ca pê và li. Nhưng mà dây ta đá bằng phổ ná to su bán chè hay bà to su bán đằng thương mạch tê. Bà, mà mà môi tiệt, bì, an thả mạch, bà, bà bốc năng sả á, bà năng thi h, sợ chẳng, bà. B b b b b a b b t a s bath bath. Nhưng ăn bạc bạc các bạn đấy, bạn ăn này tao ăn thật bath, ok. Bạn đã bên dễ dưng mình đó thân ạ. I take a bath. Chẳng tới năng bốn. I take a bath, ok. Take a bath, ok. Bà. Chẳng khi ông ngụt đặt. Bà. Chẳng biết thật take a bath cứ chịu phải mùi bồn bạch toàn khoa ta anh ấy prime mà gì prime biết sẵn take cho thầm đá prime ta căn prime ta vô nát prime đá prime nát bath nên prime ta đôi chữ tật như ngụt tật các bồn đôi chữ bạch sang bài giống bồn chẳng phải là bảo vệ bằng bồn bạch toàn khoa liền take a bath nhưng prime ta ngụt tật tập đang sân ba này công toàn ai cứ chui chui chơi nát ok. Chẳng biết thật I take a bath. Nhưng mà ta ngủ tập, không nhóm ngủ tập. Ok, ta I take thật a take take. Ở chỗ y này mình ăn là take khi tham bạch toàn khoa là gì. Ăn take tạm không nhóm dân tàu. Ná. Và ta mục tiết đừng vô cả này chứ là. Chẳng anh ăn là take mà mặt bán này. Sẽ là y này cũng toàn ăn khoa. Tích lên lúc rú I take sợ ý tôi chỉ I take a bath. No, I take chăm bà đang sân á. I take a bath. Bath but bộ sợ á bath thì ế cứ th chẳng I take a bath. Ok khu nhầm ngút tật bà I take a bath. Ok bà mau mùi tiết ông bốn three. Bà a so th cứ sợ đó đẻ bột nâng r sợ bột r ấy kế sợ mình trả nha th sợ bột cái mùi r tôi chia sợ bột nâng sợ ý three ok mình three mình men three tại three ok bà bảo bạn thá được trong dự liệu khẳng đáng cứ sợ sẵn nào bà chung luôn 7 nè. Nhưng mà ưu tì hó cái thầm ấy đàm chớ bày đàm. Đó, đàm chớ trong luôn bày đàm. À nhưng mà three, mà bốn bạn three trees, ok. Bạn chẳng sợ thì ếch sợ bộ nâng rã tớ chía sợ thì ếch sợ bộ nâng rã sợ thì thợ bộ rã trợ khó khăn ní á. À lỡ nhưng mà th sợ bộc rã sợ đọc về th th bộc rã trợ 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 dùng do ảnh đạn đấy tôi bị đàn mình ta nhớ trợ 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 đôi dương cho nhớ thợ ai nè teacher nè teacher trợ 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 dẫn th sợ bộc rã sợ bộc ý three three trees ok đam chơi bảy đam ba ăn đo tiết three trees đam chơi bảy đam ok chẳng ăn dân ăn three tree hay dân bị chọc bị bằng xanh hay nư mình đừng có dơ nâng riêng là sọt thông ngôn thì ấy đã đá tà sọt thông ngôn đó bạn ok xong mà con xong chú rìm lìa bye bye.